Slatko od šljiva. Treba će nam 1 kilo šljive, zdrave i zrele, 1 kilo šećer, 300 ml vode, 4 lista rezetlo i 1 limun. Šljive oljuštimo, podelimo na pola i spuštamo u rastvor limuntusa i sode bikarbone. Kad smo ih sve očistili od ljuske i koštica, sačekamo pola sata i prebacimo u krečnu vodu na 2 sata. Krečnu vodu pravimo od gašenog kreča i vode. 1 kašika kreča na litar vode razmuti i procedi, pa uroni šljive. Šećer i vodu ušpinujemo, pa ubacimo šljive koje smo isprali iz kreča i ocedili. Kuvamo dok se soft ne zgusne na gustinu meda. Pa nasečemo limun na kolutove i dodamo rezetlo i kuvamo još 5 minuta. Prekrijemo mokrom krpom i sačekamo da se oladi. Sipamo u te.